Meic guayna ta gay khou thuan. Ai liangmei khou ni ta damcloumeipu Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Ai mak khou chakhwang swmei atuang pastor, deacon swna bammei, apui pu pou nei swmei, phwamling tuang kakhutmei guayna ta Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina dun gay kadi e. Akhang mi tuang passage siloumei ganv khou hei, mi tuang passage hei mpeyna kha controversial swmei tuang passage de. Hei tuang chithi zaeng ruina, mi tuang Paul le Peter agaylou zaeng ruina, Jerusalem khou kum 48 le 50 kap khou, exact year tu thay mak khe. 48 le 50 kap tuang kum khou council dai bam kan tuang the. Hei tuang doctrine issue zaeng ruina, Gentile mei hei Christianmei sw ni de, Poubauhmei Jisu Khrista thay la ni de twmei thei gilung ni de twmei zaeng rui, Jihudimei tuang kheiliak swna Mousi tuang law khou lung ni de twmei zaeng rui, Paul ruina thu Ravguangc tuang zauzian, Khrista tuang zauzian nai the, Christian di the twna, mi tuang school of thought debate nai khou hei council dai bam kan tuang the. Mi khou tei asei aniu tingkum singnei taw lungc tamei khou hei, nguay, mi tuang doctrine thu aniu hei lungc kan tuang the tiki, mi tuang passage khou, mi tuang Bible bam khou ruina, Peter le James ruina kanei tuang lungpuat khou, kanei tuang lwmloumei khou Jihudimei khat swna lungc guangmei khou, khatni kanei tuang teaching ruina Barnabas ta nganvna sa liang ta kamei khou tei, Paul ruina bauna sa kamei khou tei, hei tuang kahak tei swlou khou tuang thu ramh mak ge tiki, aniu tuang context ta 2025 tuang, aniu Ruangmei tuang zati Tamenglong tuang context khou zauc kai tamei ganv khou, kummei tuang issue nai mak bam khou sini, mpeyna kha aniu tuang phwamling tuang struggles, problem mpeyna nai e. Heikumhmei khou tei aniu mi tuang lungding dingmei ruina, Paul ruina bauna sa kamei khou tei aniu phwamling ni kum nuh the cho twmei tei lakhan sa zauc khou na ringcthaumei tuang e. Pastor sa kamei khou tei seiluan Ukhrul khou Naga Baptist Church Leaders Meet khou guangmei ganv khou, aniu tuang practice khou twmei pastor, reverend, ordain swloumei ni zu guang e. Hei ding khou tei aniu Ruangmei zati pang hei RBCC khou twna khou, ntumei hei ordain swmei khat sinimei gay ta phak lou khou, heikumhmei tuang encounter swmei khou hei, mi tuang passage sei hei, nganvmei ruina pastor sw nina de twmei tuang kummei, nganvmei na kha ordain sw ni de twmei tuang kummei, hei tuang issue hei ni Paul kumhmei ruina, guayna khang di ke, Ravguangc tuang zauzian hei di ke twmei tuang ram kau kau nuhmei nai ti the. Council kiu, Jerusalem Council khou, 48, 50 kap khou council dai bam kamei kumna, RBC khou ni council dai bam puni ni twna alungning khou kumna kakhan lou e zingbangc ta. Tiki hei tuang issue tei thu RBC khou sw bam kani tho. Tiki alungning kha patmei ta kumna salou tuang e. Aniu Ravguangc tuang latkaeng zauc mak khou, thay mak khou Ravguangc khou pum ta nai khou, tingsaengzaeng ringc bammei aniu Pu Kaipouc Ravguangc, riakdanv Kaipouc, phwamling Kaipouc, zauzian Kaipouc, Poubauhmei nang ta daihna thuanc kumei tuang the. Asei timei khang kani nang nunc swmei, ram Emmanuel Baptist Church mei tuang phwamling khang twmei kathanc, mi thanc tiilouna, mi tuang twmei gaymei ganv khou, nang ta kalumei kakhou guanglouna, nang ta buan khang khou suimnai khang guangna bam e, Poubauhmei Ravguangc. Mi ganv khou Pu ai nsuanmei ruina taw hei nang tuang ringh tuang latkaeng paula raniw, matak khatna khatna tuang thayloumei tuang latkaeng tei aniu kathay nimei khou, Poubauhmei atuang panty, kum nunc tu guay hei nang khou silou e, nang kum tan tiilou o. Asi balay guay hei nang swn thalou o, khatni phwamlingmei kakhutmei guay, guang duina bammei aniu lungning guay ni nang khou silou e, nang ruina aniu lungning khou kakamhmei laalouna, nang tuang latkaeng na thay gaymei gan tauhmei tei tiilou kadiu khang, gaanvsaekmei duimei guay hei aniu thuloumeipu Ravguangc Nazarethmeipu Jisu Khrista zanc khou mi guay tuang kumna nai e. Amen. Antioch hei kabamv kanei e. Syria khou kha, Galatia tuang ram gaengzaeng daeng khou, Greece khou akhat. Scholars nunc guay ruina samei hei, mi tuang Antioch hei Syria khou khang de e twna kumna, kaniw tuang study hei ma twnlou e mi twn ta. Jerusalem khou 45, 46 zaeng khou nam kau dai kaulou e, famine. Mi khou tei Paul le kaziammei nunc Titus asei kapammei nunc duak lana Jerusalem khou relief tii khang kai e, Jerusalem khou. Kailou dana bammei ganv khou tei, mi ma khou tei Peter le James ni hei Antioch khou guanglouna ariulou the. Mi tuang ariuloumei tuang luan khou tei, mi tuang ganv khou tei Antioch khou guangmei ganv khou Paul ruina Peter ta lu kamei tuang incident ti hei mi khou tei pat kan tuang the. Hei khou hei Acts latdiutatmei 15 khou tei Jerusalem Council bammei tuang luan ta kumna hylou the. Hei hu khou tei Jerusalem Council hu khou tei mi ma khou tei mi tuang Galatimei tuang chithi hei hy tuang khang e twmei kumna scholars nunc guayna kumna phauna sw bammei tuang nai e. Paul ruina Peter ta lumei twmei hei chumna kha kakun kha khou ramh ge the, chumna normal mansei kha khou layman ding khou kumna discussion sw bammei tuang ramh ge tiki Peter hei Jisu ziap 12 khou hu thuammei khat swna kumna ta bammei pu the, leader khat sw the. Kamei katuang ministry hei ni Poubauhmei Jisu Khrista thei kamei tang thangc hu thuangna tat guangmei tuang ganv khou tei Paul ruina lumei twmei hei chumna kha kathay laymei ta mansei na lay person ta sw tuang ramh mak ge tiki leader khat, leader khat khou doctrine thay layna lumei khou tei mi hei aniu tuang context sa pui the, preacher taimei khat, world preacher swna bammei ni tha gay khang Billy Graham kummei ti hei katuang dinc bammei ti hei meeting akhat khou dingthau lana zau la zau pon adiang a lumei kummei tuang incident de. Peter rui ni Poubauhmei Jisu Khrista thei tingkum kathumh bu dung diang a kathay layna kum cham zang cham tan cham bammei tuang ganv khou, mi tuang first hand experience bammei pu tuang teaching dincna bammei pu ti hei Paul ruina nang dinc bam ta latmei de twna agimei lumei hei kathay laymei nunc bang thu how mak mak ta kum si twna sw ka twmei tuang lat bam de. Tiki mi tuang Paul ruina bauna mi tuang Bible bam khou sa bammei kabau ki thu Paul tuang conviction kamei ruina lwmloumei khou tei hei point khat kanei kumna salou ni e. Paul ruina katuang ministry khou lwmmei khat khou ai Paul akhat swna Peter ta lumei hei ai ni authority naimei khat e. Poubauhmei Jisu Khrista ti hei kum cham zang cham na tingkum kathumh dau maniatna sw bam mak sini Damascus chaengkang khou ariulou kamei tuang encounter mi kahar how kamei khou tei hei khou tei ruina authorize loumei tuang Peter nang tuang level atuang authority ni cham de twmei tuang adiangmei tuang talilou tuang e tuang ministry hei. Bang kha pura sw kadailouna ministry sw bam tuang ram ge ai ni mik ra kahaw hakmei tuang atuang authority nana ministry sw bam tuang e twmei tuang lilou tuang e. Kaneimei khou Poubauhmei Jisu Khrista thei layloumei nunc ruina Poubauhmei Jisu Khrista tuang teaching dincna bammei khou tei kamei thei nunc kahak, Poubauhmei Jisu Khrista thei nunc kahak khamthing phey sikha kamei tuang incident how the. Mi tuang khamthing phey daenglou bammei tuang than khou than diakmei tuang ravchapang bam khou le thanmei bam, meic kangdai guangmei bam, ravkai hei mathang mathang nai e. Tumei guang nganvlou nimei, Jihudimei ramh makmei rui nang guang nganvlou nimei, Jihudimei gaanvmei nunc rui guang nganvlou nimei tei katuang katuang level hei nai e. Kum sini Jisu Khrista thei nunc ta sikaklou kamei khou tei mi tuang thinglou bammei tuang Mousi tuang law thalayna, riakdanv thalayna, hei thu hei e, hei thu hei e, riakdanv hei kumna salou kamei khou tei sikak kamei tuang incident tei aniu howlou the. Poubauhmei Jisu Khrista tuang zauzian theilou kamei tuang katuang zauzian paan ruina mi tuang alamloumei tuang aniu symbolic swmei tuang how kamei khou tei katuang zauzian hei meic guayna khang de, Mousi tuang law ruina aniu ta khang thing ta mak khe twmei tuang lialou kamei khou tei Paul ruina mi tuang lay zay khou tina bammei khou ta asei hei Peter le James, Jacob aniu hei, hei ta ram e, Mousi tuang law, Jihudimei tuang riakdanv luk riak hei lay ni de, Zentelmei nunc ni Khrista thei la ni the tho twna dincna bam khou tei hei ta ram mak e twna Paul ruina lungding dingna bauna sa kamei tuang lat bam khou tei mi tuang points kanei khou hei Paul ruina bauna sa kan tuang e twmei aniu kumna howlou e. Mi tuang ganv khou ta Peter ruina Antioch khou guanglouna, Jihudimei nunc akhat swna, Jihudimei nunc theyna kha, Jihudimei nunc danna kha, nuh ni de twmei tuang public congregational criticism ta pingmei zaeng ruina church leader khat swna Peter hei zati le zati lun khaklang dat lana, tun sam zang sam datmei hei, zati lun bai baina tat thaumei ganv khou tei Paul ruina mi khou tei kalung puam patna phut kan tuang de. Heikum tina Peter ti hei Paul ruina gaylwn swna hypocrisy swna verse 13 khou ta aniu kumna how e. Greekmei tuang theatre khou hypocrisy twmei latkaeng hei sinsw e. Greekmei hei theatre play swna drama kumna sw tuang amphitheatre khou kumna sw e. Mi khou tei character akhat pu ruina katuang character pulumei pu ruina actor pu ruina kamei pulumei tuang character ti hei kalun lian khang twna zauc gum mask hei makamlouna sw e. Mi tuang zauc gum ti hei hypocrisy twna kumna sa e. Mi tuang theatrical language khou. Tiki sei mi tuang mi tuang context khou sa dat pui thei, zauc kanei phukmei, gaylwn swmei twna aniu tuang mi tuang latkaeng kumna sa bam khwan e. Mi tuang ganv khou tei Paul ruina sa bammei tuang, mi tuang hypocrisy, Paul Peter ta sa bammei kiu thu, nang Jihudimei khat swlana, Poubauhmei Jisu Khrista theilaymei khat swlana, nang Jihudimei nunc thei tulou, Zentelmei nunc tulou de tiki asei hei mi tuang Jihudimei nunc tuang theila ni de twna, Judaizer twna kumna sa English khou. Mei nunc tuang lwmloumei tuang Judaizer nunc tei hei tuang criticism sa bam ta ping lana nangniw nang asei sw bammei hei zauc kanei phukmei de twna phut kan tuang e. Mi tuang Galatimei 2 tuang 11, 21 khou mi tuang issue hei asei Peter ruina Jihudimei nunc ding khat tu ramei zaeng ruina, Zentelmei nunc ding ta duak mak nga, Jihudimei ding na duakmei zaeng ruina hi rap tuang ram ge, Galatimei tuang chithi khou Paul asei hyloumei hei. Tiki burning issue sa bam bammei tuang phuamling khou hei de hei rap mak ge twmei tuang yiatnamei tuang ta nai bam ti hei, bat bammei tuang lungc khou chuam bammei tuang issue hei mpeyna naimei khou tei asei hei hei tuang Paul ruina sa bam tuang e. Chumei na khat tun chamlou mak nunc zaeng na sa tuang ram mak ge tiki phuamling ding khou hei Jihudimei khat ni sw pat the, Christian sw the, Zentelmei ni Christian sw bammei ganv tei, rey khou mi tuang gih ruhmei ruh makmei, nthanmei nthan diakmei nthan makmei nunc swna Jihudimei rui Zentelmei nunc tei lou kaina nunc phuam twnaimei nunc untouchable swna, tu si tu kri, tu kriu nuh mak, kahi si kahi nuh mak, kaulou si kaulou nuh mak twna sa bammei tuang society kanei khou hei lwmloumei thu khatna tuang khou duang nuh makmei tuang mpeyna kha lungh riak khou, riakdanv khou sw bammei khou tei diloumei pu khat swna Peter ruina asei hei mi tuang lungh riak tei hei kaluai than da lana sw bammei tuang de ki sw taanv da lana, tu kriu zang kriu taanv da lana, tu lang zang lang ta bammei khou tei hei church leader khat twna Peter sw bammei tei Paul na sa pat bang lumei khou tei, aniu tuang society tuang context khou ni zati le zati swna khalang ram sini, heikummei tatmei pu, heikummei tatmei pui twna aniu tuang context khou mpeyna how e. Nisa tumei, zauczangmei, zauczuanmei, kapumc zuanmei, lungsu lungguan khou tina kha lungning than mak sw bammei nunc kummei, office kummei nunc ding khou tina kha heikum thu seseng khou than makmei kan tu dui twmei khou tei thaynamei nunc ding khou tei hei swmei khou, lungcgay sangkiumei nunc ding khou pastor rui ta bammei kummei, heikummei tuang phuam twnaimei ding khou, zauc sw sw ding khou kumna than bammei khou tei ai hei tu kum nuh mak khe twna phuamling khou division bammei tuang society nam bak ram mak khe. Heikummei tuang criticism ta ping lana asei hei church tuang phuamling akhat tuang leader akhat ruina heikummei tuang lay zay tamei khou tei sw bammei khou tei, ai hei tuang pastor ni, hei tuang church leader ni, hei tuang evangelist ni, heipu ni, heikumna e so twmei khou tei ping lana sw bammei ti hei, asei Paul na sa bammei kumna mi tuang prophetic voice, kumna mak Ravguangc tuang zauzian thu mak guayna khang ni ki twna sa bammei tuang, bauna sa bammei hei church tuang phuamling tuang swmei khou e twna mi tuang Paul tuang latding khou na maning patmei tuang nai. Ravguangc tuang zauzian aniu meic guayna khou how khou tei, ravkai kusuimei, nisa pansa tumei khou, zangmei khou, tu zangmei khou, kheiliak khou, puanpiu khou, hiak suimei tw ruina, mi tu Christian ding the twna how pat ramei tuang lulung khou sw bammei ta ram mak ge, Paul na sei sa bammei hei. Tiki Ravguangc tuang zauzian nunc guayna khou laa tawmei khou tei phuamling khou kum zaeng kumna khalam dat bam tuang cho twna equal treatment, equal participation khang ta Paul na sa bam tuang e. Galatimei 2 tuang 11 tuang 14 tuang lak kak khou tei, mi tuang lang tei kumna salou ni e. Paul na mi tuang passage khat, mi tuang verse 5, verse 4 tuang kak khou tei, Peter rui na sa bammei tuang thiak tei hei, Jihudimei tuang mikzuak khou tun thui tuang the. Gay hak ra tuang. Girupmei ni mei khat swna girupmei ding khou tanna bammei the, hei di the, tw tuang the. Maansei tuang mikzuak khou tun thui mak khwan sini Ravguangc tuang chumhmei khou tun tu sw mak khe mi khou ta. Heikum twna Paul rui na, maansei tuang chwn khou, zati khat twmei khou, maansei tuang lungriak khou, maansei tuang mikzau khou, chwn khou, gay hak ta bam sini mi tei rui latmei de twna Ravguangc tuang chumhmei khou rui na confront sw kan tuang e, lu kan tuang e. Mi zaeng rui na arammei tuang phuamling khou Christianmei khat swna Tamenglong tuang gaengzan khou, Manipur khou, Rongmei tuang zati ding khou, aniu Christianmei khat sw nimei hei maansei tuang mikzuat khou nthui kummei ta na kha aniu Christian swlou nimei zau e tiki Ravguangc tuang Khrista tuang chumhmei khou tei aniu dinc ngam sa nganvmei khang e twna ma salou ni e. Kalam thu, maansei tuang lungriak khou, Christian khat swmei khou tei, Christian swna puna swmei khou tei hei tu Christianmei di the twna aniu tuang mikzuat khou rui na ndat khang na mak ge tiki Poubauhmei Jisu Khrista tuang chumhmei khou rui na ndat khang de twna ma salou ni e. Atuang lungning thuak khou, o, heipui thu ravchaptatmei pu ding e, heipui thu ravchaptatmei pu ding e, heipui thu ravchaptatmei pui ding e, heikummei khang ding e twna, aniu tuang lungning tuang judgment khou rui na ganv khat ni hei Jisu Khrista thei laymei e twna salou ni khang e tiki Poubauhmei Jisu Khrista rui na, ai nchumhmei e, ai kan chaeng kiu the, ai kan ringhmei the twna sa kanmei tuang, mi tuang nchumhmei khou rui na aniu ganv khat tei Christianmei tuang, Khrista thei laymei e twna, mi khou tei aniu chaklou ni khang e twna sa nau e. Kaneimei khou Galatimei 2 tuang 15 le 18 tuang kak khou tei, ta sa kamei tuang Judaizer swna bammei, Christianmei sw ni tha, Poubauhmei Jisu Khrista thei Jisu hei Jihudimei khat swna, heipu tuang thei kiu lay ni the thu, Jihudimei tuang lungriak khou, kheiliak khou, tuzangmei khou, munthiangmei khou, hiruakmei khou, puanpiu kheiliak khou sw rap ni de twna sa bammei tuang Greek nunc ti hei, namphu khou Jihudimei tuang lungriak khou nim kay bammei tuang nunc the, Judaizer twmei nunc hei. Tau Christianmei aniu missionary nunc guay rui na aniu Naga Hills tw lou khou aniu tribalmei zat thangc Nagamei nunc ding khou, ramhmei ta bupui nunc ding khou, nam ding khou Christianmei tuang missionary nunc guay rui na phungc guangmei khou tei, nangniw sa bammei tuang thiak khat latmei di the. Puanpiu khou hei Christian sw ni ta kumna puanpiu nina de. Christian sw ni ta kumna tuzang nina de. Christian sw ni ta kumna lung nina de. Christian sw ni ta kumna sw nina tuang de twna aniu tuang culture ti hei nim kayna sw e. Tau rui na ni tuang society khou ni tuang culture le worship hei incorporate swna sw khou tu bam twna de tiki, missionary nunc guay rui guang lay khou thu nangniw sa bammei tuang lungriak guay hei Seitaan tuang ni the twna ganv pat kanu tu twna sw bammei tuang incident ni how de. Aniu lum tuang zati khou missionary nunc guangmei ganv heikummei tuang thiak khou tei nim kay ra mak, Christianmei sw ni tu thu, kumna lung nina de, kumna piu nina de twna sa bammei tuang hei mpeyna kha nai e. Tiki Ravguangc rui tiilou bammei tuang tuzangmei khou, lungriak khou, puanpiu khou, culture khou hei Ravguangc rui na zauzian, Ravguangc rui tiiloumei tuang lungriak nai e. Atwn khou na kha, arui ningmei khou na kha, arui na swmei khou na kha sw ni de twmei tuang Christian mpeyna nai e. Aniu khou, aniu tuang society khou arui sw bammei tuang Christian kheiliak hei, arui huayney bammei tuang ravsuai thiak hei suai mak san thu nangniw hei Christian sw nuh ge, hei kaling ma ram ge twmei tuang latmei tuang society khou, phuamling khou sw bammei tuang mpeyna nai e. Thau rey khou Bible hei Latin rui na kumna sim bam khwan e. Bible puni thei Latin hei cham nina the. Latinmei lat the. Hei hei Latin thay makmei guay thu Bible pat thay kum tina, William Tyndale ruina English khou translate patmei ganv khou, nang thaymei tuang latkaeng tei, phuammei tuang lat khou English lat khang han bam khang twna church na ringh mak ra tuang the William Tyndale ta. Heikumhmei tuang lungkuat khou tei Christian sw ni hei Christian sw ni ta thu heikumna ni de, hei tuang lat sa ni de, hei tuang ta nina de twmei tuang maansei tuang lungning khou maansei tuang chwn twna sw bammei tuang ganv khat tei Ravguangc tuang zauzian pang thang, Ravguangc tuang chumhmei tuang pang thang, maansei tuang chumhmei khou, maansei tuang mikzuan khou hei di the twmei khou tei, nampu khou nim bammei tuang society mpeyna nai e, Christian sw bammei nai e. Mi tei the Paul rui samei ta bailun swna hypocrisy sw bammei thiu, mi tei e twna kumna salou tuang e, mi tuang incident khou. Mi tuang passage 15 tuang, verse 15 tuang 18 khou tei, maansei na tuang kheiliak ruina Ravguangc tuang zauzian khou ramhmei thei Ravguangc tuang ma khou hei, hei hei ravchaptatmei tuang di ti the twna maansei tuang kheiliak ta pui nung na sini tina mapung pang ngam mak ge. Ravguangc tuang zauzian ramh mak nga, Ravguangc tuang chumhmei ramh mak, Jisu Khrista tuang chumhmei ramh mak nga, mi hei ta Ravguangc tuang ma khou hei tuang thuimei thiak di the twna mi tuang kheiliak na sini pui nung na sini zay twn ngam mak ge twna mi tuang passage khou Paul rui na passage lou tuang e. Kalam tu swna, aniu tuang mikzuan khou, aniu tuang kheiliak khou, aniu tuang latsa khou ruina hei di the, aniu tuang chwn pw khou ruina Ravguangc ning kiu hei ra di the twna self-righteousness sw bammei the. Riakdanv khou ta tat sui ramei, sui sui ramei tw ruina hei di the twna aniu lungning khou sa bammei the. Paul rui sa bammei kiu, riakdanv khou rui aniu lungning khou ta bammei the, maansei tuang chwn pw khou ta bammei the. Poubauhmei Jisu Khrista tuang zauzian tu aniu khang kage mak ge twmei tuang e, di tuang e. Tiki asei maansei zu guay ruina lungriak khou riakdanv khou Mousi tuang law khou tei swlou lana, taw taw tuang Pharisimei nunc ni practice sw bammei kaniw baanc khou tei Mousi tuang law hei karaklou lana, kaniw sampiang khou karaklou lana, Jerusalem tuang taw Western Wall khou, Wailing Wall twna kum sa e, khoutei kangum lana huayney bammei tuang taw taw ni sw bammei Jihudimei nunc pang. Heikumhmei tuang riakdanv khou tei ningtow tat mak khou literally kaniw baanc khou kagitlou lana, kaniw sampiang khou karaklou lana, huayneyna bammei tuang Mousi tuang law paeng khou tuan pramei tw mak kha kathui sw bammei tw ruina, maansei tuang chwn khang tu hei ra di the ravchaptatmei kiu twna kakhat mak tuang e tiki mi tw ruina Ravguangc tuang zauzian tei aniu tuang lungriak khou ruina nimbin kai lana Ravguangc tuang zauzian na khang tu mak ge, law tei sw ra tu nuh de twmei tuang lian bam tuang e. Tiki asei aniu lungc bammei hei Ravguangc tuang zauzian paan ruina, Ravguangc tuang chumhmei paan ruina aniu tuang nga khat tuang suaimei tei, pulouna aning suaimei ding e, kamei ning suaimei ding e twna, kang khat tuang suaimei tei pulou karina, Ravguangc tuang chumhmei khou tei lung khat sung khat na guang bam hei mi tuang phuamling tei, thuimei tuang phuamling khang e twna Paul ruina dinna bam tuang e. Kalang 19 tuang 21 khou ta khamhmei tuang khat tei masalou ni the. Paul ruina khat masalou kamei khou tei hei bauna, ai hei ai ra mak khe tiki Poubauhmei Jisu Khrista paan ruina, Poubauhmei Jisu Khrista theiloumei paan ruina, Poubauhmei Jisu Khrista mei swna, Poubauhmei Khrista tuang swna lungc bam tuang e twna Galatimei khou bauna sa bammei khou tei he. Ai hei arana sw bam khang ta arana ata sw guay kani tuang di the twna samei tuang e. Arana ata sw kasi kan tuang di the. Ai hei ai di the twna law khou tei na suina atuang ringchumhmei khou tei sw bam di the, arana sw kasi kan tuang di the. Tiki ai hei atuang sw paan lana Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista tuang sw khou ruina ai hei Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista na swna lungc bam tuang e, hei zaeng ruina ai taanvmei kumna ai thay lou o twna ni Paul na bauna sa bammei khou tei he. Atuang ai hei atuang ra mak ge tiki Poubauhmei Jisu Khrista tuang swmei khou tei ruina, kanac swmei khou tei Khristianmei sw bam tuang e twna, meic rana mei ta nuh makmei khou tei Paul ruina sa bam tuang e. Mi zaeng ruina, gay taanv taanvmei ruina ramh thei riakdanv ruina, aniu ringh bam lou taw tu ra mak ge tiki, giruhmei zaeng ruina, Jihudimei nunc nang ding na kha, tun sam zang sampui zaeng ruina, mei tuang Mousi tuang law khou riakdanv khou tei ngaekzuimei zaeng ruina asei hei ai hei thuimei tuang Khristamei tuang lay si bam tuang e twna Judaizer nunc guay ruina sa bammei tuang thiak ti hei, hei ta ra mak ge twna Peter tei hei lu thaylou bammei tuang khou tei hei aniu tei ni sa hei Peter rui lu bam tuang e, Paul rui lu bam tuang e. Ai hei nunc ding kata bammei thei, ai hei nunc bam ta sw bammei thei, hei nunc thiak ta sw bammei thei, Meic rana mei khou tei, nguay aniu rui nimei khou chwn ka tu hei ni khou tei ta bammei thei, ai hei ni tuang Ravguangc tuang mei zuat khou thuy makmei nunc sa bam sini, lungriak khou thuy makmei nunc sa bam sini, hei nunc ding khou ta bammei thei, ata suk si ran ramei twna sa bam nuh de tiki. Kazauh bammei nunc ding khou, maniat bammei khou tw ruina, phuamling khou, partisan groupism parana, atuang gang, atuang group, society, society khou, atuang duangda, atuang lang, tukriu zang riu gaymei tuang, tuang gaymei lang na kha society khatna bam sini, church tuang member khatna sa bam sini, atuang circle gaymei na khang kha, duang gaymei na kha sw bam tuang za peyna nai e phuamling khou. Mi kummei tuang partisan pana, mei tuang groupism pana bammei tuang society khou, phuamling khou ti hei. Hei tw ruina nang ta Christian sw ran di ku cho. Hei tw ruina phuamling khou thuy ran sw di ku na cho twna phutna bammei tuang e sa hei ni ni ta. Lungc maimei tuang circle khou na khou group duangda sw khou phuamling khou. Puanpiu pu gay, mei tuang tuay nuh, mei tuang teitu sa maimei tuang circle kha duangda sw khou. Taanv khou phuamlingmei tuang khatna bam khwan sini, occupation taanv tatmei tuang khou, na kha duang gay diamei tuang sw tuang. Hei kummei tuang groupism palana, atuang gang, atuang group, atuang duangda, phuamling khatna tuang kakhun khatna sw bam sini, kalang kalang patna phuamling khou swlouna, issue thu da hakmei tuang ra mak tiki, hei tw ruina kaguayna kha kaguay 100% alam ngam makmei tuang peyna nai e phuamling khou. Hei tuang circle tw ruina, asei hei, Ravguangc tuang zauzian kiu, nang khang kiu gay di bu cho, twna Paul ruina Peter ta phut kum lu kum kumna, aniu tuang mi tuang passage mei ta lu kum tuang e, twna ma salou e. Asei mi tuang incident khou ruina, mi tuang Jerusalem Council khou bam kamei khou tei, mi tang twna, Ravguangc tuang zauzian hei mei guayna khang de, twna. Latding ni kamei tuang, mi tuang Ravguangc tuang zauzian hei Gentilemei khang ni, Jihudimei khang ni, Greekmei khang ni, tabui tabui khang ni. Hei khou tw ruina lungding, than ding darana, Ravguangc tuang kaicham kauna sa pat kamei khou kumna. Asei mi tuang passage ruina, aramei tuang phuamling khang ni. Thay tang how tang kamei tuang society, society tuang phuam phuam tuang problems na khat de, maansei na sw khou ta. Tiki mi khou tei aniu tuang, tanauhmei tuang, hiaksuimei tuang, society tuang culture, tradition tuang swna, Ravguangc tuang chum makmei khou sa bam khou ni the, aniu ni mi tei ganv kai khou tiki. Phungluimei khat sw e thei, maniat gaymei tuang, duangda sw gaymei tuang, chumhmei khou tei, phungluimei khat na swna, chumhmei khou tei meic guayna katuang Ravguangc tuang zauzian khou, lungc thau tan thaumei tuang phungluimei sw de khou, tw tina saloumei tuang the, swlou thaulou bam khou Ravguangc tuang siam guayna naimei sw di tho.